Hi, this news about bears, okay? Some bears have a fascinating habit. They sit quietly, staring at the nature for a long period, seemingly just to take in a view. Photographers have captured them gazing at lakes, forests and mountains, doing absolutely nothing. Scientists are certain why it could be rest, awareness or even emotional processing. Bears are intelligent, social animals capable of play, grief and memory, suggesting there are maybe more happening beneath the surface than we realize. මේ කියන්නේ බියර්ස්ලා වලස්සු සොබාදහමේ අසිරිය විඳ ගන්න ගොඩාක් කැමතියි කියලා. එයාලා සමහර වෙලාවට පැය ගණන් විල් අද්දරට වෙලා, එතකොට කඳු අද්දරට වෙලා සොබාදහමේ ලස්සන අපි වගේම නරඹනවා. ස්වභාවයෙන්ම ඇත්තටම වලස්සු කියන්නේ බුද්ධිමත් සත්තු ජාතියක්. ඉතින් මේගොල්ලොන්ට සොබාදහමේ අසිරිය විඳීමට තරම් සහජ බුද්ධියක් පැවතිය යුතුයි කියලා විද්‍යාඥයන් මත පළ කරනවා. See you..